adore Him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ
upstanding. Let's all be upstanding. Would you like to wave your hand to the Holy Spirit? Welcome to the Spirit of the Lord this evening. Are you glad to be in the house of the Lord? Are you glad to be in the house of the Lord? Before we start, I'd just like to encourage you from the Word of God. A familiar scripture in Isaiah 9 verse 6. It says, "For unto us a child is born. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace." This season, we come together and we celebrate the goodness and faithfulness of God. If you remember the time that the angel visited Mary and gave her what God had a plan for, Mary said these words, and I believe it's important words for us too. Mary said, "Be it unto me according to your word." Before we enter the new year, I believe we have to put God first. Whatever God puts in your heart to do, you should say to him, "Lord, be it unto me according to your word." O le atua na whai e tātou. O mea uma tātou te whaia. Tātou tala, tātou ngaruenga, tātou whaia, mo le viinga o le ali. Hallelujah. I'd like you to bow your heads. We pray and commit our service to the Lord. Father, we come before you this evening, Lord. We thank you. We thank you for the name of Jesus that you've given to us. The name that is above all names. That one day every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus, to the glory of the Father, Lord. We thank you, Lord, that Jesus is Lord in our lives. And this evening, as your people come together, Lord, we want to give you glory and honor and thanksgiving. We pray, Lord, for your anointing upon everything that we do this evening. We want it to be pleasing, like a sweet aroma to you, Lord. In Jesus' name we pray, and we all say, Amen. Love and God in love divine. Soaring angels gave the sign.
for a celebration. Amen. Turn to your neighbor and say, neighbor, we're here for a celebration. We're not here for a funeral. Amen. In a celebration, you're allowed to shout. You're allowed to dance. Amen. You're allowed to enjoy in the house of the Lord. Amen. Amen. Somebody say amen. Amen. Tonight, in a few more hours, it's not about the Santa Claus. Amen. It's not about the gift. It's not about anything else. But it's all about our Savior. Amen. Hallelujah. And to be blessed to be called sons and daughters of God. Are you blessed? Oh, yes. Are you blessed? Oh, yes. Are you blessed, people of God? Somebody make a joyful noise for Jesus one more time. Get ready to praise and worship the Lord tonight. Amen. While you're in the house of the Lord, I want you to enjoy every moment in the house of the Lord. Amen. Amen. The joy of the Lord. Set yourself free to worship the Lord. The joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord, The joy of the Lord. the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord, The joy of the Lord. the joy of the Lord is my strength. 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 Hallelujah. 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 The joy of the Lord is my strength. Hallelujah. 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 The joy of the Lord is my strength. Somebody say Jesus. Jesus. Hey, 1, 2, 3. Jesus is the rock. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock. Jesus is the rock. Jesus is the rock. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Lift it up. Jesus is the rock. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock. Jesus is the rock. Jesus is the rock. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Shake and praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake. Shake, praise the Lord. Shake, Say if you love the Lord, if you love the Lord will set you free. say shake and praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the If Lord. you love the Lord, If you love the Lord will set you free. send him down, send him down. Set him down, set him down. The Lord is Holy Ghost. Send him down. Set him down, set him down. The Lord is Holy Lift it Ghost. up. Send him down. Set him down, set him down. Lord, Lord is the Holy Ghost. send him down. Set him down, set him down. The Holy Gift, the gift. Come on down, I'm gonna give the Lord the highest praise. Hallelujah, Give hallelujah. the Lord The Lord the highest praise. Hallelujah, hallelujah. I'm gonna give the Lord the highest praise. Hallelujah. Praise His holy name. give the Lord. I'm gonna give the Lord the highest praise. Hallelujah.
the Lord. Gonna give the Lord the highest praise. Hallelujah, hallelujah. I'm gonna give the Lord the highest praise. Hallelujah. Praise His holy name. Salvativa, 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 siva moletua.
pena lo vina, te pena lo loto, mene fiati, sauni tato te fanende, mama te vina letua. Hallelujah, we worship you, Lord. You are worthy to be praised. Oh, Shandaya Rabasoyara. You are the Lion of Judah. You're the Prince of Peace. Holy, holy, holy are you, God. Blessed be your name, Jesus. Hallelujah. We worship you. Tatu, Lolo Toyota, Family Talatu Spaia. I will find out my moitato letama. Eluna wole malo. Oyole city es. Thank you, Jesus. Come on, lift up your hands and begin to worship the Lord. You are worthy to be praised, O Lord. You are holy. You are holy, God. Oh, Jesus, Lion of Judah. Fly.
tonu yatea uia famanu watu Tuolo vi inga lele ne afi afi. Mato vo mai malo mato loto faftai. Ono lo fa malo wana lele ele mavai mo mato. Mato fa pia tu tama wa te tu la fo ina mato. Fa wa lenga luelo mana lele afi afi. Ai mai so lo fa unga lele afi afi tama. E fo yatu elo vi inga. Nei se ia ho le fa va. Ala langa fa na wale tua. Amen. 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 Alala melona foa lene fiafi. 5 time. Mary was engaged to be married to Joseph. But before the marriage took place, while she was still a virgin, she became pregnant through the power of the Holy Spirit. An angel of the Lord appeared to him in a dream. Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife,
For the child within her was conceived by the Holy Spirit, and she will have a son, and you are to name him Jesus, for he will save his people from their sins. When Joseph woke up, he did as the angel of the Lord commanded, and took Mary as his wife. At the time, the Roman Emperor Augustus decreed that a census should be taken throughout the Roman Empire. And because Joseph was a descendant of King David, he had to go to Bethlehem in Judea, David's ancient home. He traveled there from the village of Nazareth in Galilee. He took with him Mary, to whom he was engaged, who was now expecting a child. That night, there were shepherds staying in the fields nearby, guarding their flocks of sheep. Suddenly, an angel of the Lord appeared among them, and the radiance of the Lord's glory surrounded them. They were terrified. Don't be afraid. I bring you good news that will bring great joy to all people. The Savior, yes, the Messiah, the Lord has been born today in Bethlehem, the city of David, and you will recognize him by this sign. You will find a baby wrapped snugly in strips of cloth, lying in a manger. Then Herod called for a private meeting with the wise men, and he learned from them the time when the star first appeared. Then he told them, "Go to Bethlehem and search carefully for the child. And when you find him, come back and tell me so, that I can go and worship him too." After this interview, the wise men went their way, and the star they had seen in the east guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were filled with joy. They entered the house and
and saw the child with his mother Mary. And they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasure chest and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh.
joyful and triumphant. Oh, coming, oh, coming to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, the Lord. Sing choirs of angels, singing exaltations. Sing all the citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us Lawa tumalangang falalo tato tula yay. Siyo ao ile tua. You're worthy.
tau ia te oi. Si o ao I le tua na whiawhine. Le tua I te tau I te ole vi inga. O le whamanu o le whanetanga e fo I atu I te oe. Awa o oe le afuanga o le mātou poto poto I le mele nei. A mātou whapea I fo le tua. Ia la ei oe, ia pale oe le vi inga I le whiawhile nei. A tai lo wanganga whiawhia I le mele nei. O mātou langona ua e iai lo whale I le whiawhile nei le tua. Ia tu mawatu iai te oe le vi inga lo mātou wa tua. Whaamanuia I leo mai o utangata. Ia aua nei tutusa ma le sauni e tu ua lo whale vita wha. Tu mau ia te oe le vi inga Yesu wa mātou te talo ai. Alanga le whanau le tua. Amene, amene, amene. Hallelujah. Ai te lei no foi lalo. Te lei lopo e manatu o la fo I e wha manatu e tangata la tau te lei tali tono I le asole nei. Ia le afio mai o Yesu le te tapua ai ai mau au na iai. Ai, e ui lava ina tātou te lei to ai tau nuu o toi nei I tū launu tātou tau nuu lea. Au te mana o toi whamanatu iai te oi. How the world celebrate this special day. Ta watu e le ngātia o loo pāti tangata o le lalolangi e. Sauni e whaafeilo I atu ia Yesu. Au fisili le awhiawhili nei. O amai oi. O amai oi le tangata whaola ina ma le tangata e tali tonu I le maliu ma le toitu mai o Yesu Keriso. Ale so tangata sto lima e whai ai. E ese alau whaatalitali ia Yesu fōlinga mai e se mea o tupu. Amen. So le tangata sto lima e whai ai e se mea o tupu I lau whaatali le ia fiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. So in tangata stolima e te alu iai, whai e se meo tupu I lau whaatani. A uma tangata e tolima nei te whoila I e lo wava. Ya. O le lala e to sauni e to si ile levo o lau whaatali e le stulanga. Peo no whai atu le awhiawhili nei. O le whaatali e lau langi le whaatali e. Ua le tutu le lei. Whai le stangata whai. Ua le tutu le lei whaatalinga le lau langi o le Yesu le tapua e. O istangata wa tawili vili solo. Ai amai oe le tangata tali tonu I le tua. O le ato inga whaatali le te whaatali. Sawe siva. Sawe siva. Pati ai o ao. Saune whaatali lo tua. Silu o ao. Pati. Good. So receive it. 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 Siva moletua. Asanga lo tua oi, fai lo tua oi o e tau mana tua o porpesi. Fai mai sa receive. Hallelujah. Fai ele o le fai nga o lau siva I la fiafile nei. Hallelujah. Hallelujah.
Te whasanga I leis tangata whai. Sau e siva e whaatali a Yesu le lasa. Hallelujah. Hallelujah. Good. Siva. Siva. Good. Ata. Sawa se. Se. Amana yala se. Sawa se. Se. Sawelalo. Lalo. Patita chaule lalo pichola. Alu ele lava. The batch, ele olei. Good. Others about to the tour. Are you ready? Patita chau, lalo. Good. Sawelalo. Ele olei. Sawelalo. Alu. I want Paul for this. Are you ready? Patita chau, lalo. Lalo. Sauli fatali lo tua. Lalo. Do it again. Oh. Alu lalo. Somebody say Jesus. Are you ready? What's in that toe? 1, 2, 3, go. I will get Paul for us. Lalo, Lalo. Do it again. You can do better than that. Do it. I was about to go with you. Are you ready? 1, 2, Sawelalo. Alelo. Do it again. Punch. Sawelalo. Balus full percentage. Are you ready? Look at us. Sawelalo. Alu. You can do better than two. Sawelalo. Lalo moletu. Are you ready? Saweoso. With a smile on your face. Remember, we are waiting for the King of Kings. Saweoso. Shiva, good. Famanele. Shiva va failure, il over tour. Shiva, good. You can do better than that, church. Come on. Soy fualo tua. Soy fualo tua. Fala uleleia oana. Patia yo alo tua.
se soifua loa tua soifua loa tua Walau lelea o wala e mua mua yo luma e lo sama loa loa ole tua e a mia mia yo luma Patia yo au ilo tua Pati oil tangata e sauni e fatali atu Fatali tali Ile fana umai o le pepe O le li o le file mu Pati e yo au Alanga ilo watua i se alanga fau le afia file nei Jesus, hallelujah. Blessed be your name, Jesus. E sili sili me uma Pati e yo au ilo watua E matautia o ele atua I le mea nei E matautia o ele atua Avaleta ma E tatau ia te o ele vinga Sisi o matou lima E matautia o ele atua I le mea nei Everyone E matautia o ele atua I le mea nei Hallelujah e matautia o ele Sia yo au I lo atua E tatau It's a taui o te ole vinga E si o matou lima E matautia o ele tua I le mea See you're awesome You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. Patia yo au I le tua Le tua mtautia o le mele nei Whau au longa lue Whamanuia I loto tangata E mei se sa mo uma o mai Le atu no pele le atu e whaavai a te oe So se tawhai fio le nei ke lope O maua mai ai le tua Lau upu e mei se le sauninga I le nei afiafi Whamanuia I o tangata O no o Yesu ala tuai la mātou te tano Alanga le whanau o le tua ameni Talo whale tangata ni o tawha mai alala I lalo Talo whale tangata nei o tawha mai whai e o lea la whato a tau maua mai lea nganga o le whaatalitali a Yesu. Ameni. Whai tangata lea o tawha. Whai o lea la whato a maua mai le sa onga o le whaatali e taona e whaatali e. Ia. A umale nao na e musumusu la ilon talinga mai whai ai.
After Italia was all fale wa e fatali ya Yesu. Fai. Fatata ne ota fai after Italia was all fale wa esa wa te fatali. Praise the Lord. Ole upumoni le ngatia o lo fatali me fa manato le la langi o ai tangata na to te le tali tonu ya Yesu. O lo ola to fatali tali le soni. E uia ele o ta ua ele tuspa ia le aso ma le taimi tonu na fio mai a Yesu po le nei aso o lo tatou sauni e wha manatu ai le ta ua le aso e ta ua le mea sa tupu ai e pe ona iai le Yesu le te talitonu ai ma ua o talitonu ai fo'i ma talitonu ai tangata sa mua uma e le Yesu le tatou te wha talitali ai o le mafuanga lea wala iona Yesu mai matuua lo mauta ma lo lawa se o tatou fatali fatasi le Yesu le afaila oe o tangata wai fatali ya Yesu ilona soifua mai amele patipate ua au atalo fatu ile pai o le tatou potopotonga mai se le sauninga ile ne fiafi ile ava ma le faaloalo e tatawai ya me se foi le mamalu o le tua i tonu o lona fale fitafa ai talo fatu il vasenga o toia ina ya vasenga o ti ankono ya le mali o lasi o le tatou ministry se ia o lava i le tupulanga tama mateni se uaftia le fale o le tua le nei fiafi o falo fatu il sofa man malo le tatou li o Yesu a fa pe o lo taimi mua le nei ya after tele ile to mawa no tatou te fai sauninga fatasi amen tatou fatali fatasi ile pepe o le vano anga ya po le tatou li o Yesu Keriso o le fatalo fa ptol le fiafi e ye o lo mai mo mai i lungo wala ata ya po penga te failangi ya tu sa watu le nei sauninga au kilani nei New Zealand le Victory Power Ministry ya e ala ile au nanga le Blue TV ya po le Bluwave o mafai ai on maua mai ia le nei sauninga fa pitoa ya e ta tautu fa tali ai ma au mai le winga tonu ma le anu tonu le nei as au tatou sauni fa felo ia tu le pepe fo po le tama o le valoanga o Yesu Keriso ya nunu watu fatino tau sala upa ia ai afio mai masumai ya tatou fai sauninga fatasi le nei fiafi manatu o mo na tapena la malu fiafi ya po la malu ta ya te fa felo ia il pepe Christmas ai se me alo fasili o te lo foi nisi o tau sauni talai o tau me alo fa le fiafi nei ai se me alo fasili o te mana o te fai me alo fa ia te o te fia fai me alo fa ia te o le upo le tua ele fia file nei so la tau le afionga le tua mo mal tu se isa yam tau po evil fai po ono family mo salvation em vai no fai tau mai le fai po ono mo fai po fitu ya hallelujah isa yam tau po evil no fai po ono a wawa fana mai mo i tātou le tama o foina mai mo i tātou le anteli e lona ua le malo e ngoa fo yo ia o le sili ese o le faipule o le atua malosi o le tama o le whaavavau o le alii o le filemu e le aise mea ngata mai ai o na te leo lona malo ma le filemu o lona malo e le no alii o tavita ma lona malo e whaatua mawina ma wha mausali i le wha masinonga ma le ami o tonu e afua mai i ona po e o i le whaavavau e whaia lea mea i le maa ele ngā o lea li o au hallelujah o te iloa sa tau whai ia le whanau po le youth e tau whamtaletala le winga o le asole nei po le afiafine nei e ei whailo tali tonunga ua au tau sa ngā ua mawai atu o tātou tua a o nei o tātou tamā sa o latou whaamanatu fo i le nei aso e pei ona e tu vai mai ai
Ai o te fia manao ina ia e loa le anomoni ma le tāua o le aso le nei pe ono whai atu. E le tāua le aso ai tāua le mea na tupu ai. O le talana sa e whaafonga o whaitawina i le awhionga le atua ma le tuse i saia mta upo iwa. O lon whai upo e ono, le whai upo e fitu. O te fia talanoa ia te oe le autu moni o le awhio mai po o le soifua mai o le pepe o le valoanga po o le tama o le valoanga ua whainoinga o Yesu Keriso e ala i le saunoanga le angelu na tuu i le taupou o Maria whai mai ua whai ei o ia whauta o le ato oe ma e whanawina stamatane e te whaingoa i le natama o Yesu Keriso o ia o le lii o ia o le whaola o ia o le sirisiri ese ai e le tau nuu ia valoanga o te mana o ia e loa o ia le whenga inga tua i sava valo le perfeta o Isaia e ia le aso le awha tau nuu ina i wha moe le nei o le tala fia la e uia na tale ia le aso lea ai ua ta na tupu le mele nei ai e te le soifua mai mo whanau mai ai o le mo onga o tangata nei nei le whenga inga tua i a fia ai ma Isaia po o le perfeta nei o Isaia na ia valo ia le whanau mai o le Mesia na mo e fia iai le aso lea ai le maua sona vanoa na te moli mawina i le aso whai mai le tala Isaia e peo na e whaitauina whai mai awa ua whanau mai mo i tātou le tama ua whainoa ua foa ina mai ia i tātou le atalii e lona ua le malo e ingoa foi o ia o le sirisiri ese o le whaipule o le atua malos o le tama o le whaavavau o le alii o le file mu amen au tamu whai e tala atu ia te oe me ia o le tala Isaia o loo vavalo ia Isaia whai mai e iai le tangata o le asau mai tau mai foi oe mai lava i le amatanga i le urua i tangata nei tutonu le whanua e tēnā. O nāna motu ai pe na motu si ai le sootanga o le tangata ma le na whaia o ia. Le sootanga vāvā la lata lea na sauno atu le atua tali mai le tangata. Sauno atu le atua tali mai le tangata. Peitai ina ua sesele urua i tangata a tamu ma eva. Ma ua motu sia ai le mafutanga va la lata lea o le tangata soifua ma le atua ma ua le mawhai ai ona o le tangata i le mamalu e pei o le tala Isaia ona o le angasala ona tau mawhai la i o le atua ma ona persona e tolu o le tama o le alo ma le anganga pa ia e toi sa ili se avanoa po se auala ina ia toi so le so tanga lea langa so tanga lea sa mawhai ona tala no atu le tua matali mai tala no atu matali mai peta ina ua whaalava le angasalai ma ua le o ai le tangata i le mamalu lea whai mai lai o le tala le perfeta leo Isaia whai mai e le aise isi nalu wae na o le nalu i le tau mawhai lava o le atua e toe tuli a pu pe tuli ia le mafutanga lea a le tangata soifua ma le na whaia o ia ina ia toe maua so tanga peita iane ua le mawhai o le afuanga le na whai mai ele tala Isaia whai mai whauta o le awhanau na tama ua fo ina mai e lo tātou alii o ia mo i tātou le atalii e lona ua le malo o le mea mua la whai mai e lona ua le malo say amen whai mai tala tu spaia e fo ina mai a te i tātou le atalii e lona ua le malo mai tau mai foi oe tala tu spaia whai mai na ua uma na whai e le atua le whatoanga i e tēna ua tu uma i mea uma ona Aia tu leo le tu e te tau na Yesu tangata va aia me ia
Ona ia fetalai la ia yona persona e tolu fe mai o mai se tatou fai al tangata fai lo tatou fatusa ona fai la ia o atam ona tule o le tangata I le fanua le atala noi e tena atala noi le manuia o le atua mai peita iane ua le ustai a tamu ma eva e tusa ma le fatonunga na ave ia amen. Ma ua vai le maftanga le ma ua vai le mele sa tau mafai le tua e pio pe ati na ele maftanga va la lata le o le tangata soifua ma le tua o le fesiri o le ana me ua la yona va u ona ole angsala fasanga le tangata fai ona ole angsala o le saula o Yesu le te fatali ai le tau nu mai nei va haleluya o te tau atu ia te oe ele ole look forward po le ane me alofa le na ua sauni e lo to lua mo oe po lo watali po lo wafin au ta sauni fatali le asolia. It's not about your present, it's not about the gift, it's not about anything else, but let me tell you this, it is all about forgiving your sins and bringing the salvation o le whaaoletanga mo oe ma. Amen. Lau amen pe fallinga mai e fu lau whaalongo nei me. As I said, I'm not here to bring something new, but I'm here to remind you that Jesus came to save the lost and bring the light in the darkness. O le mafuanga la le o le sawo Yesu, o le tau mawhai le atua, e toi whaafoi le tangata I lona mamalu. Ma toi au mai le tangata I le mea na fina ngalo ai le atua. Ina ua anga sala le urua I tangata. Fa mai la Isaia, e le eise isi ngalu wae. Na o le nalu. Praise the Lord. Amen. E tau foi wa umono u famtala ti e te oe ia. Ia whainga malo ia. Se o mia tanto. Amen. Whainga malo mua. Te mana o ie manino e pole nei o whainga malo minerale ma vitamin. Afia anga I maila whainga malo minerale ma vitamini. Il whainga malo fuala au vegetables. Ona wala au maila ia o minerale ma vitamini ia kapis. Kapisi pe maua se ava no tel watu. Ona totola ia fai fato anga kapisi ele. Ona maua la ia le ava no vitamini ma minerale e saufa nga tuai le fai nga malo kapisi kukama esi pi matamato. E o fo ila le fai nga malo fuala u aina pe ona ye fuala au ona u famtanato. Afia nga I mai le fai nga malo o manufelelei, o animals e pe ona iai, o le povi, o le puaa, o le mamoi. E le mawhai, o nā luifo le kapisi, e le whainga malo o povi, se I vanga nā ua ai e le povi le kapisi. E le mawhai foi ona tututu ia le tamato ma vala au atu, I le mamoe po le pua atu lou le whale o le atua o ua ufia lu atu le whainga malo nei te ia. Se ia vanga nā ua malie le pua ai whaaleanga ina au mea tuto e pe o nei ai le tano. Ona whato a mawala ia o le avano o le whainga malo fuala au aina. E sao whanga atu ai ina ua ai e le pua ia au fuala au aina. Ona manaola ia o le whainga malo o manufelelei, ma manufetolofi e pei o le povi o le mamoe. E fia o mai le whainga malo o lo o e tūlai mai ai nei, ma o lo o uola ai nei o le whainga malo tangata. E le tūtūru mamoe wala au mai e te oe salvation wa ufia anga i atu I lau malo. Se ia vanga nā ua e whata ma ia le mamoe ma e anga I atu whale o lo e whata. Ona mauana ia o le avano o le mamoe e saufa ngā tuai I le whainga malo ina ua e tausami ua e maona I le mamoe. Hallelujah. Amen.
E whapena le ata leo te tau mana o e momoli ato. Ina uanga sala le urua I tangata. Ua le to iaiso na avanoa I le mamalu o le atu. O le whianga inga tu ai o lo manino le tala le tuspa ia. Whai mai ua na o na ufi ufi o tatou wanga sala. Ai le wha mangaloina I tatou. O na ua le aise avanoa e te sao whanga atu ai I le whainga malo lea. Whai mai te tala Isaia e ilo na ua le malo. O ia o lona suafo le sili ese. Tilo tilo mai la le atua I le tangata na ia whaia. Ua le o toi iaiso na avanoa e sao whanga atu ai le whainga malo lea. Wha mai lo leo tala le tuspa ia. Ai pita. Ua lofa mai le atua I le lalolanga. Ma ua ia awina mai ailo na alo pele to tas. Ina ia le whano se tas. E whato tua I tamalia. Ina ia maua ailo awala I le whainga malore. Whai mai Isaia e le aise na luae na o le na luifo. E le o sou poto, e le o sou malosi, e le o sou iloa, e le o sou mawhai. Na afu ai o na maua le avanoa. E tate to e sao whanga atu ai le whainga malolea. Ana le ai le pepelea la e sa uni whamanatu. Ana le manatu mai le atua e ala ia Yesu ke riso le la e sa uni whawheilo e. E le to e maua se avanoa o oe le tangata soifua I le whainga malolea. Whamaitala Isaia o ilo na ua le malo. O le whiawhila nei e lua me te tele o te whia whaamnatu ia te oe au e sauni whawhailoa I le mvaenga nea. Pe te whawhailoa I le pepe lea po le tama o le valo anga. O le memo mua, le ua e iloa, o le ua maua lo ua vanoa e te toi urufale atua I le whainga malo lea. Ai whimana o e whanau tele mta upule nei e tele nofo I Samoa ua le lava, whaife au e whia sauni usila e oso ta avale e sau pe te oso le vaa e sau. Ia whatia lau fōlaunga I lunga o sami ma ai e oe I a whi ai. Ma ele o mai le mena e fofua iai. Ai ua iai au wala o whainga malo. Ua uma o na o sia whea ngainga. Ma le me tau o le process e ui iai le tangata pia e whia mana o te o mai nei. O le wala mua e te tau ona I apalain me tau o le visa. A maua lo visa. O na suela I o lau seileni e tongi e lau pasese. A e o mai fo ele nei atunu. Whai les tangata e le tu ufaua o e ni usila e te alu. A whai ai tu ufau oe o longo wina ua e ova whaasolo atoe nei ni usila. Ai a maua oe leo leo o le mea te lua whailo ai ai o le taimi fo ele nai te whaatau whai a ni usila. Amene. Ua iai ai ainga o le malo mo oe. A e nofo mai lana whiawhingi. Me mo mua o te whamanatu ia te oe. Ua maua lo ua vanua. E ke uru whale a koe le whainga malo lea. Ai ei meo te mnao ia e loa. E le tu ufaua oe le whainga malo lea kia. Ua iai la patainga, ua iai ta iala, ua iai ala fua o le whainga malorea. Whafonga mai oe. Many people, na tau te tala noa I le mele salvation is free, but let me tell you, it's not cheap. Salvation is free, my brothers and sisters, but it's not cheap. E moi, e fuli, e moi, e tu ulima ma tu ufua mai le whaaletanga le te sapi ai ma o ai ai o te tau atu i ante oe e le whai ngofie e le tau ngofie le tau na to tongi e tama lea whafonga mai so kangwe ave o I le mele inga ia e iloa ai e le nga o le fia ke risimas e le nga o te tala ina o le mea lofa but Jesus came to die. Do you know that? Jesus came to die. O le saua Yesu, ele sau Yesu, e fia mai tangata ia na ia. O le saua Yesu, ele isau Yesu, ina ia ola fifi le mu. O le saua Yesu, ele isau Yesu, e sau loto na sau Yesu, ina ia oti ia, a ia ola oe ma. Jesus came to die to make sure you are free. O le tele lao te imi ualu angalo ia te oele a anomoni o le mele nei. O le vaenga mua o te fia mna o ia e ilo le fia fili. O le vaenga mua o le tala unga o te fia fai mea alofa ia te oe.
O le maliu mai o Yesu, po lo sauni e whatali a Yesu. O le ata, o le toe ave o oe lalo i le meta o le tangata maualalo po o le loto maualalo. Te iloa pe a mai lau savalinga le tausanga. Ai te iloa le pepe le la sauni e te whawhiloa iai. O se pepe maualalo ia o le tūlanga na ia ave iai. Na tuku iai le atua. Whafonga tala le atua. Whafonga tala Isaia. Whamai na tupu ai o ia e peo se tā tupu i le nuu nau mate. Whamai a tātou wa ai ai e le eiso na la le leina i a tātou manana o ia. Whamai na tui momoina o ia ono au wanga sala. Ua tau leanga ina o ia ono a tātou soli tū la fono. And what about now? So if I tell you me so tu keisi il vaenga le, ai a oe ma. Hallelujah. Te mana o te sautu whao tanga te le mana o e whaia tanga tau tala. Hallelujah. Amen. Amen. Te mana o te sauia Yesu e te le mana o awana i whaia tanga te se me te ti ngai. My brothers and sisters, coming to Jesus. O lo talia Yesu e ve mali ma whaola i lo soifua. Ia e sauni e iei teimi e itangi ai o e tangata ona whaotanga. Te lole Yesu le, whafonga tala i Isaia i tangata le whamai, whauta e whanau le tama, e ilo na ua le malo, o ia o le tupu, o le siri, e se fo ilo na ingoa. A whamai tala i Isaia whamai, na tupu ai o ia e peo se tā tupu le nuu nau mati. A tala no nuu nau mati o le me leise me olai. A tala no nuu nau mati, tala no le tangata e leise isi e fia iai. Wana o ia lava, i le nuu nau mati, e le eise me olai. A whamai na tupu ai o ia peo se tā tupu, i le nuu nau mati. Whamai a eva ai ai a Yesu. Whamai e ke le fia mga o ai. Whamai e le la le lei o ia, pe au le lei o ia. Ina ia tātou mana na o iai. So le ale atale mo moli mai Yesu. Le wai atu le atale. Le la tau o ilwa ngale. O talan tu spaia. Wale aia se si ava no point mo mo tata no ngale fia fine o te fai me alofa ia te o Christmas lu afe lu sumator. Mana o Yesu. Ya, ia e loto mau lalo ne Christmas man ne tau sang. Hallelujah. Matala tu spaia. Le ia se si me o ava no. O sa ili Josefa ma le tau pou o Maria i se me fai o na online. Awe vai atu le atale. Paua leo no fuanga na vanoa. Fa me yo le fale povi. Te le lopo ani o langona, au le aso manatu, au te tau atu ia te oe. What a heart. What a great examples for all of us. Hallelujah. Amen. Imagine he's the King of Kings. Imagine he's the Lord of Lords. Ai sau whanau i wharepovi. O le winga ngā tala Isaia. Whamai na tupua e peo se tā tupu le ngu ngau mati. A eva ai e ke ingo ai. Hallelujah. Ke re fia ai. E ke kau wemu ai. E whai ai au tala. Le ngā le whatoa tātou fia ia Yesu. Ina ua tātou i loa. Inga ua out mai le movie. Inga ua South Kalaanga. O le tangata le whanau whalepovi. O le tupu o tangata iutaia. O le ali, o le whaola, o ia o le Mesia. Whakaka ko fia ai. But imagine pe anka ko iai lea keim. Whai le se uso. E le kāna i se avangolo o whale i le ko inga nganga. Amen. Ai mai saua Yesu. Saua lu whalepovi. Paua leo le whale ngā vango. Nale haka le mori mai Yesu. Mga o Yesu. Ai fi mga oe. E ke o le malore. Mai Yesu. Wha maulalo. Tali Yesu e ve mali ma wha o le loa langa o nga iloa kule an malore. Ngā o yangi ko temu. O le awa o kula fongo. E nga ke malama tu la fongo. E awa o ya Yesu. Ai ku Yesu. Fa yaku kala Yesu. Ale koe whangau fo winga o tau le vai maleanga. E tau te leilo akuru malo le akua. Amen. Me tala tu spai o alu Yesu awa. Alu kolo ingi ko temo le po me siri a Yesu a winga o kala. Amen.
Matala Yesu ale te fa na vai mele nganga ke le lor me. Fa meni ko te fa fengo fa nga me. O makua, o la po ke le ofin manga volotina. Hallelujah. I'm not out here to oile yalu niko te mo le au na lu po no fefi. Amen. Nanga tele to file kumalo. Amen. E fiola ai musu i ke u fai kanga kala. Fa tata uta fai e fiola ai fefe kanga. Amen. Te lo foi le te no fo mai unga ke fiola ai e ke fefe ko ai. My brothers and sisters, expect when you come to Jesus, ma e kalia le pepele. E fai kanga kala. So se kai me ke kalia i Yesu le. O le akale o le mele ku e kanga. E le ango kanga ya. Ele Yesu se lo wani ngangu. Amen. O le akal fale povi. O se mea mawalalo le e ngaka i mea. Masalo foi le teno fo mai vai atu fale o le tu. O tele o tatou yaso. Ele ola i fale mai ola i tu e fato sanga i tu ai. Amen. Ai afsili atu tangata femena fa na o tu lo. Mengo fa ngam to tu. Ale polonga si ong anti e kau faafanga ua i ku o le fata. Hallelujah. Aisea. A me lenga ile ka uol me sa ang kupu ua ngofo ka ua mtotu. Because ong ole ma. Amen. Ima lunga leo kama. Ole ma. The shame. E ke musu e fai atu tangata a meo oe ke le iola i mtotua nga e whangau le fale o a meo oe nga whangau le whawhinge whato sanga a meo oe nga whangau lo matua i tua tau nuu e te mā mena whametala tu spaia kala i saia whamea ua whatau waa ia te ia lea le mā. That's what happened nowadays. E fia ola ai mā. Look at that. Sawa Yesu. But you know why? Ele i mangao le akua e ola lo ngā kali i se wharikari malo. Ele i mangao le atua e ola pe whanau lona alo Yesu i se fale aulo. Ele i mangao le atua e ola lo ngā kali i se fale mai. Ngā mangao le akua e ola lo ngā kali i le fale povi. O le ata o le a, o le ata o le loto mawalalo. Hallelujah. Angor kele o ka ngaka e fia feola ai le lo fia feo ila fai le so fai ke feola ai ke le lo sa ila lo. Amen. Afkaya ya sankayo. Fisiria kurfa ya onga sa ya so yo inga pe ala su kamol. Esa. Le yo inga pe ala sa kayo le su kamol pe ala. Hallelujah. O inga pe al su kamol sa kayo. Fisiria ai sia fia matamata ya Yesu. But let me tell you this. E renga pau nga ke le yor mele ngo fom sa kayo nga renga pe. Fai le se uso e isi me lai kua. E le oka ua mer kus pa nga renga pe asko inga ke fia ilo. Fai le se uso wale la vasa kayo le ilo me lai fai yo loku la ye. Do you know sa kayo e ao la fong. E fa ulu ye ao la fong. E fa me fa longo sa kayo Yesu. Fa mai onga pe alola yo sa kayo. E fia mata ya Yesu. Not only that, but Zacchaeus, he was tired to live in a lost life. Amen. He was tired. Look at your neighbor, say, I'm very tired. Hallelujah. Yes, of course. Zacchaeus was the reason why he was claimed on the tree, because he wants to see Jesus. But behind, amen. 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 But what I'm trying to tell you, but before we get into look for Sukamoro to climb and see Jesus. Amen. Are you here with me? Famay Saula Yesu la ilunga sakas, may malkala Yesu ya saka fa fongal kala Yesu famay. Ele Saul Yesu famay kala Yesu ya sa tayo famay ya. Ka fa lo ilo fa famay Yesu. Hey, Sakas, come down. I want to see you in your house. Hallelujah.
Fonga ile upo sa Yesu fa ya Sakayo, famai Sakas, come down. In other words, markala Yesu ya Sakayo, mai Sakayo ai fia manga o ke ngofo ilo fale sumai lalo. Kakele felo ai lunga nga ka pa umai mai sumai lalo ikak felo ai lalo. Fal kakanga o ka fa kese, avese lo kuinga sumai lalo. Amen. Sumai lalo kak felo ai lalo ikak kele felo ai lunga yo. How do you fa fengo ngo kango prove ku ke ol melia? E te ilo le tala Sakayo sa fai ngo o Yesu longo fan. Fa me ya ngo fo Yesu fa mai kanga ka longo fa mai. Fa fenga alu o Yesu fa le kanga sa. Follow me. Fa mai fa fenga alu o Yesu le tupo tanga te yu tai i le fa le kanga sa. Fa mai wo ka fai kala kanga ka longo. Ingo kilo wo ngo fo mai Yesu fa le Sakayo. Amen. Hallelujah. Kau sia o ke fa penga pe wa se fa le se fi fa kala. Amen. Hallelujah. Fa pesole. O glia pastari so po ngol ngol finge la ko ru fa on kai ko ru. Ka kia ia fa kali le ko man ngame. Amen. Ai mano no e so fi au ngame. Amen. Amen. E ke Lord kala Sakayo. Manga ko Yesu ko wi fa mal kala Sakayo mai Jesus, for my Yesu, for my love, I know, Avena told me, Fanga oi, for my Lengo Kanga oi, Mela told me, for my little tongue with Tau yet to Fafa, and I must say, of a sea day, Sakas, one man I know you. Hanga go for Yesu, come we. For my Masakas, live on going on wing on a finger and wing on. Milk manga, may I mau, my mere for finger and wing. You oi coffin, my susu, or for finger look is our mau, man. Amen. So Zacchaeus, he was confess and admit. Why? Because he know how to humble himself. Fakanga Yesu long fani. Afonga la kala Yesu fa ya Zacchaeus. Nganga uma. Beman kala Yesu ya Zacchaeus mai. Ole asoline. Ua o mai ai le whaau la tanga Yehova le whale le whapea. Wow. Watch this. Mai o le aso le ngei. Ua o mai ai le whaau la tanga Yehova le whale le whapea. Wow. Le vanga loku. Ai le whaau la inga. Whale se uso e se loku e se whaau la inga. Amen. E lua meanga. E whainga e loku e le whaau la inga. Whawhenga i ronga. E loku of kingo male ofu male alo male pia. Ai le loku lolo faiwa. Fai le se uso fai e loku maka loku le uru loku uma se vai murkeke. Ai le loku le kaukala. Amen. Fai e loku uma me uma. Ah. Ar koe or fai kala le loku. Mai na kala Yesu ya, fai mea. O le aso ngai wo o mai el fa o le tanga I toton wo. Fa pia wow. Le vanga loku. Ai le fa o ringa. That's the reason why Zacchaeus was wafia wale lava Sakayo le Lord mela ye. Eva yo le akale mori me Yesu. Sawa Yesu fanga yo le aka o le loto mawalalo. Kelo ele ya se ngon ngi kemi masi le la ka ko sa ngi fa. Pe afa pe o le foi la ko sa ngi ko fanga o mai. A le ai fanga o me ma le loko le e ke le manga o fa manga lo tanga. Amen. Kelo e manga yo le Sawa Yesu fanga o fale povi. E or kai mingo kiki er kom kamalo ro wanu fa peangi yalu ska va kaviota. Fa peangi yalu se le pokini. Pe yalu se maseiri, Amerika la kuspa ye ke rasi. Hallelujah. Fa de se so va ka va le ferro Yesu asi. Amen. Sa ungi langa malanga fa tu. Fa peangi. A sa Yesu kuri fa me alu fer ko inga. Fa ka kala mai asi. There are biblical meanings of this. Hallelujah. Come on. There are prophetic meaning of this. Do you know the meaning of donkey? Donkey simplify the sing. Ole wing ole sing yo lang sala. Hallelujah. Hallelujah. Ele ka ngone asing yo kamalo la kausi. Fa de so uso fa fia wa sing nga kausi. Fa ka fa fia wa sing na kausi do fale. Donkey means sing. Amen. Ole wing ole asing yo lang sala. Ai sau le Yesu le kapua ye le saung ye sau.
Saulau Yesu le ke Iskariota, le ke Iskavali. As au ke lang sala. That's why I said to you, Jesus is not only came to save the lost, but he came to forgive the sins. Famangalo ang sala lang. Falongo lao ye. Fangau for the povi. Ke la singi. Ai oki runga maunga lo po. Amen. Maunga kolkota. So that's why I say salvation is free, but it's not cheap. So la Yesu alu la sing. Famar kala Yesu fa mai alu ye fa ye amai ka kala mai la sing wa manga o ye lo. Wa manga o ye lo. Kalau orang oleh akal yang ada yang mukul seokang ada oleh yang salah, asingi oleh yang salah, asingi oleh yang salah. Mai Yesus fai kakala la asingi, ngau usah kakala la asingi, o kele sa ngol la asingi, fai desa uso, o ponga ya umak wa kau kala la asingi ngai ngol lumo lo fale, fai ya kala Malaysia asingi la ngol kongo lo city room, wa kau kala asingi. Makala Yesus fai ai wa manga o yai lumatai. Nala expect ka nga ka famay ole kupu o tanga tayu tayo famay ole halo ka vika famay ya soifu ole halo ta vita fa pe ke mai le kariot a ke mai asi ele oi lola la langi le wingo sawo Yesu asi ole wingo lang ke la asi nga o sawo fa sa o loto le wo sai tia ile ang sala I have come to set you free. And you were free indeed. So, elenga ole saulau Yesu ke Christmas. Ke le yo mele sau Yesu ka umai. So, kang fam kala ke kio. Inga ia lo. Ol fa ol kanga mar ke Christmas le sau nge. Ele ka ngo fear tau. Jesus was paid the price. And he did pay the cost. Le wa ai mo fear. El fa ol kanga le wa mo wa lo wa ngo fa fonga mai. Inga wo o Yesu inga wo ki. Mai kau me foi asing ya Saulo. Emang kau mai. Are you ready for that? Hallelujah. Matua e ngalu Saulo so e asing ya longka ma. Amen. Ai alu ka vika e leo mamu. E lua mea. O Saulo le so e asing ka vika le leo mamu. There are difference. Ke we fisin me ke upulan me ngaleng ko e reject le ko Saulo me mo mua langa ile manga o ile tuang manga o kanga kormu. Me longa lua langa o Saulo e fai nga asing, fai le so fai pa asing ya ka ma Saulo. O ka vika le ispa asingi long ka mai fela na pa ma mo man ko na tau ma mo na tau Yesu. O le ka le asingi o le ka le sala. O le ala alu Saulo so e asingi. Fai le so fai o la so e Saulo asingi. Are you ready for the revelation? Are you ready for this? Hallelujah. So Saul was looking for his father's donkey, but David he was looking after his father's sheep. So Saul he was looking for, but David he was looking after. There is difference between looking after and looking for. So Saul he was looking for, but David he was looking after. In other words, Saul was lost, but David was found. He was focused because he was looking after. He's not lost. Are you here with me? Are you here with me? Are you here with me, church? Oh, Jesus. Are you tired? Are you tired? So kung ava ko me ke oi ngahan mo le fafingi lang ke mga ava ko me afa mo oi. I want to give you and bless you with the full package. Come on. And give you the present of this Christmas 2023. Ole aka ole loko mawalalo. Ke lo ole aka ngau Yesu fa me oi lato uma e ngakalia Yesu ma. Ave mali ma fa ola ilongo olam. Hallelujah. Fa me e sa aku ila ko malo le. Fa me e longa ua le malo. Amai o ngefias. Kau sa ka kan me ngai fanga wai. Hallelujah. Hallelujah. Kau sa ka kan me ngai fanga, kau sa ka kan lo ka mason. Amen. Hallelujah. O ke fia ma fo ya William, e fia ma fo ya.
scallion and all of that. Afai o loka masimi, fai le vanga o loka masimi. Amen. Don't try to change your. Okay, if you are o loka masimi cliff, le ai o Jimmy Cliff le falling. Ole winga ole aka ole loto mawalalo. Hallelujah. Vai e Yesu. E o mena songe. Ale ka ko ke proud le fare povi. Vai o fare povi pekele emma ele o se mekele. Ai vai o mena songe fa manato langi ako. Say it's not about money. It's not about the fame of this world. Hallelujah. Hallelujah. Amen. It's not about followers. It's all about winning souls for Jesus. Amen. Vai kala Yesu, sawa mai fare povo. Ke na si, ai maliu Yesu, maliu I lunga o le maunga kolokota. Ke lo le maunga lea, ke lo sa tau role. O ia ngaka ai whasalanga a Roma. Sawa Yesu, whangau me piko siring mawalalo, ki ka avale male pede pe piko siring ka ngofi. Amen. Ale a ele ki eska avale ka unkawa e wa mama e la firalo. Don't worry. Amen. Praise God. Fafkai le ko ka avale ki afai fo ngak felwa se wila fafkai le ko le wila ngak felwa ye. Afai fo ele hanga pepa lo ka avale fafkai le I lo le uska I malo so kula fo. I lo felwa I ka avale ai le fa ye pepa. Amen. A saungi Yesu e oki. Fafonga mai oe. Saungi Yesu la ko Yesu maliu lungo sa tau. Ke lo sa tau manko oe. Fafonga mele na fa umol mele. Na fa umol mele. Ke lo le Yesu le kapu ai mali Yesu le utatonu. E le kalia inga e kangaka yu kaya le Yesu le. Follow me carefully. Fafonga mai. E o tangata yu taya ma tangata o le ngu o Yesu. La ko ke le kalia inga Yesu pe ya oe. O le aka oe asu ia le kolo o langa veise. Po le asu ia le tolo o langa e fai aku ia la wanga ia mai si mai e re kari kongu. E o se kala ngolo ko ngai. Amen. Fai mai o shamping. E kala ngo ko su ia le tolo o langa e le kari kongu sau kala, e le kari kongu sau mau. Me nga fai mai tala tu se yoange fa fai upe fasufa. Fai mai e le mamalu se perfetta ilo nanu. Nanga ilo uma kaka, but don't worry, we all have passed. Kako uma ye yo tato tua nai. But I believe all the time me suya ye le tua oh Jesus. They know your past, but they do not know your future. They know your past, but they do not know the plans of God in your life. Hallelujah. Pawal kaka le lato te lol kangaka. Fai deso per kaka le ko ke langor kangaka. Nga leanga I mea koko, leanga I mea fafanga. Ala ko ke lei lol por kalame nga ua feliu ia ina e le atua lo wolanga. Pafuanga sa wa Yesu lea. Fafonga man melea. E o kanga ka yutaia, la tu tele kalia Yesu. But fafkai la fiafini. Olo o yaini tangata Samoa. La tu te talia inga. Le pepe o le tama o le valoanga. Amuia o ma. But I was looking forward to share you with this message. Yo oi kanga ka yutaia matangata Israel. La ko kere kalia inga kamale. Mafua anga nga waliki mai ai kuor fa orkanga. Ale usapi oi ma. Ale ngo fa ku ke oi. Iko kongo fe nga tuai. Mar falfita fa yo le tua. Ele ai so ngufo, le so pou. Fa le so o la lo pa, o la lo le uru me ke ye. Fa ke ngofo mai nungol pa ma an me ke ye. Ele yeso wa vango tono falfita fa yo le tua. Iko kongo falfita fa yo mosi. Le yeso wa vango kongo falfita fa. O fa tula nganga meia. O kangaka ngu ese ngofo mai fafo. O kangaka le ngofo fa ko. O kangaka nganga ke kiriva ko le message kangaka I fafo. Le oi ma. Anga fata mala lo kangaka yukaya. Hallelujah. Fata mala lo kangaka yutaya o kangaka e onga po tangata o Yesu. Mau alo male avangoa. Hallelujah. E o mai el faarkanga. I tangata onu ese ye oi ma. Hallelujah. Alewa. Waka ai el faarkanga. Al fenga inga ko ye leso wa vangoa ko fa fa. O ke ngofo mai fa yo. Afa pe anga moela ko male ngofo fa ko. E pure anga ye anga upo fa ko longo wingo me uma fa anga ko ke murmuria.
A sawa Yesu sa saele iele. Ale wa mo le ava ngoe ke ulu fale o fa men. So before sa ka ma faile atua e ko so e mai so kanga le. Le nga winga mai le pepere. Saulo la yo Yesu o le mission muli o le vaenga muli o le mission le inga yoki. So Jesus came to die. Follow me. Okay, mga fa mutun mele okay mga vatu uma maon mele. Nga sau Yesu fa ngaut fa le povi ke la singi maliu lungo sa tau e Kolkota o fa salanga Roma. Follow me. O fa salanga tangata Roma kai me au rule Roma lang. O fa salanga le Roma. O ie uma I fa salanga lang. O le sa tau o al ngor sa tau. Ale anga makuyala wang sala. O sa kau le kau kau. Afa pe fe lolo la usa la wang sala sa fai tau tau ele tu wang vale afa pe laka ku yai tau ele tu tam tau ai amatu ya la usor kula fongo wale angal me wa fai on kau la yo oeso e sa tau le on ato fale sa ka yo ka fai le la ko lo ngale winga ngale kau Yesu sa ka le on akong amen. Do you know why? Ke lo fa linga nga. Do you know the revelation? Ke lo meng sa Yesu le kau sa ka le ang vale. Le sau Yesu kau sa kau len kau wela kau mafoi ngane lenga. Amen. Amen. Asau Yesu kau sa kau le onga tuton. Fa metana atamale fa mai Yesu ai fia tu lo malo mana tu maya. Ke lo mengaling sau Yesu kau I lo nga kongule. Amanga Yesu e ka maya ki po le ale lo loto le anga sala. E ke o ye po le ale mumu ula ulo le anga mau fa le kong. O le ale makanga o le olanga e olai o le ale le anga o mea nga fai o le ale kele o kanga kan fasioki pe o Paulo pe o Saulo ele ave ma Paulo po le ale muli lua le kele o ko lua nga fai fia me uma le anga nga fai pe o ra ava a o le kemi te talia ai le toto Yesu e le kongo sa kaulo le winga nga lenga sau Yesu maliu sa kaulo le onga kong o le ale le anga o le anga sala nga oye o le ale mumu la ulo me le anga nga fai but once ke kalia ai toto Yesu ma kalia fa tanga le mal tamai mamoe le ua mangalo wang sala ele ngakala nga fa mangalo au e mangalo nanga tala fenga nga toinga nga ufiufio ka ko wang sala ele fai fa mangalo ai inga ua maliu Yesu ele ngaka nga ufufi ai ko mangalo fai le se uso fa kai kele e pepele la sa fa tata le o ta fai we ka mana le pepele la sa. Amen. Elengang sau kamane. There is a reason. Ngaling sau. Ame oringe viafi. Fa fonga me e mama lama. O fa salanga romang fa salai. Ai ke loka ka fa sa ko lo. Fa ka fa ke loka ka fa sa ka lo ka kai. Fa le se uso. O uso mo ka se mo ko fa finge mo anko mo antes. Amen. Oh, you didn't hear what I'm saying, church. E ke loka ka fa sa ka lo Yesu. O kanga ka wong kanga. Fai le se uso Fai le se uso fai. E ke koe le anga yo kanga. Amen. Amen. Fai mea le upo le akungu e si o kalima e koe ku lo kaisu o ilo kamaka. Amen. Si o kalima e koe pa ia ilo tamata. Ke lo Yesu, e li fasa ka uloa. O Roma yo nga fasa langa. A o kanga ka yu kaya nga fasa ka uloa. Mea nga family lako upo family ai lunga ia I mako koko ngai kam. Lako nga langa the same mavonga mai o kanga ka family o sana I le alo tabita. Amen. The same people family fasa ka ro e kala mai pala. E vai ye. Fai ka fai keke ai le vanga ngai ko fefe wa. Amen. Amen. Fai keke ai la vanga ngai masengo ku lo fa. Hallelujah. Amen. Fai o kama nga ke o kama foi ngai ko Pai le se foi o kama ngai ko. Fale kong oi. Amen. Amen. Your own people. How are you? Am I talking to somebody? Come on, preach. Awalang eke, yang ele fo, ai fa fongo. Le hanga mea ka fa Yesu, but Jesus. Ele popole Yesu. Vai, ngai lo le Yesu meng sa Yesu oki. Me foi le ngofo mai, ke lo I'm talking to, ke lo kan ngo kus ngaka le kongol fan, ke lo ngai ke ngofo mai. Ngai se me le hanga fa istangata o ai ngai ke. Lo kasin. E o lo uso.
We o mat gaming ngai ku ye ya lo faku le mfanga fa mangalo. Let me tell you this. Can you forgive that person? Awa ver ngaka ngaka. Ma me wa ese ila wa ai fa or kanga le tu. Wa ver na tanga ta sa fa yer me le nganga ye ke. Ma ke wa ile ko fi hard wa ile ku. Wa ile ko fi au ngai le ri. A or tanga ta le fa yer me ye ke o ile o le tu. Can I ask you this? Nganga le tu ya. Nga yese gaming ale lo fa ile ku ya. Nga yese timing fa ta mala ile tu tau si ingo. No. He never failed me. Never. Oh, Jesus. I know that I'm talking to somebody in this house. Wo oye ke loko ki nganga we fa masingo ai. Ke roi. Le nganga le pepe. Ke lo le ke ngofo me la fia fini. So skemi ke ai el nganga. Ki ngalo roko. E whanonga ianga upung whai. O ka ngaka ia. O ka ngaka o longa nguu, o ka ngaka o longa ainga. Ai koe whana au. Whai mai, whasa kaulu. Whasa kaulu. Ke lo langa upung whai. A whakale upo Yesu whai. Whapeangi tali Yesu, a whai mai langa tala. Lo uta mai. Wha mangalo ia ilato. Awa wa lato le loa le lato mea o fai. Father, forgive them because they don't know what they are doing. Vai le faku o le aku. What a heart. E aoe. Le la sa unge umalua fe lua tolu ngai ai argaka ngai kakangi lo faku. O fai mala upu mala ukala e ke oki ai ke le fa manga no argaka ngai. Let me tell you this. Ai le o le mea lo whanga mo o e kirisi masin. Ame kere wha mangalo. O le sikei. O se sea malau whai unga e whai. Some of you we aru ese i man wha ona kama. We aru ese i man le alofa. Le ulua i alofa o le atua. O ngore kangaka lea. Let me tell you this. Ele i man liu le kangaka lea mo oe. Jesus died for you. A whai lang wha mangalo Yesu oe. Ame kele kango fa mangalo nga tanto. Me pile ke ngofo mai e o lo watali I malo wa fingi. O fa yese me le anga ye ke o wa ka uvale ai. Wa eta uvale ai lumo uso mo to fa fine malo ainga. O to ainga poto ongo se me le anga wa fa lo wa kali malo wa fingi. Ola o me alo fa mo ke wisi masine. Ame kele tango fa mangalo. Forgive them. Le winganga o whaotanga lea. Le winganga o le pepere la sa unge whawhailo ai atu. A me o nge fiafi. Whenga ke ia. E loe le tō lo loko. Ke lo kala I sa ia whai mai. Paulo tangata e whiwa ai e le tō. O le tangata e loto wha maua lan. Ma uanga tete I na upu. A me o nge fiafi. Let us all be outstanding. Kula ia. Team come. This is serious. And this is a true story. This is not a joke, my brothers and sisters. Saunoanga lea tua. Na saunoa I lungor sa tauro tau tau. Fe mai lo tamai. Ia e wha mangalo atu ia te ilato. Awa awa lato le ilo la lato meo fai. Matala tu spaya a fai tatou le wha mangalo ina tangata. E le wha mangalo ina fo I tatou tamau le lang. Ame o nevia. Mo ine yo fonga. Mo ine yo fonga. Te a fai tu la tatou sauni la e wha manato. Le whanau mai o le pepelea. Ai e alu la fia fili nei pe alu tai aole ni. Ua e mauti noa ma ua e sila fia. Ua leo to yaiso masalo salo. Ele isau Yesu lalo langi nei tau na sau. He came to forgive your sins. And He came to save the lost. He came to bring light to the darkness. And He came to save your soul.
Amayol ne fiaf. Afai o ele o ela ngona o sau no le tu o loloto. Mo ine yo fonga. Close your eyes, please. Afai o ele o ela ngona o sau no le tu o loloto. O ela ngona o le upo le tu o le fiaf nei. O sau no sa o ye te o. Ele o sa upo ta le fiaf nei uso mo to fafin. This is not my word. This is God's word. Afai o elo o sau no tu ele upo le tu amele si elo a. Si elo a te tu ilalo. Let me ask you one more time. La lava se vaenga o le launga po le upo le toa e langona o pa ilo fatua e langona o elia. O sau no atua i le tua. Si ilo awa o fafonga sila le anganga o le tua. Tu ilano. Le la usu peselia. And I want you to make your way up here. I want to pole tangatane o taf. O lo usu su mai lumai. O lo fa pe atu le ile tua le tua. Wa o tali la upu na sau no e le fia fine. A uma le asuleni. Wa mama o male toto oe. A uma le asuleni. Wa mama e tusa o le tauina atu male tala ina atu le upu o le tua. A e fo ilo fali. Wa e langona wa e tali e le sau noanga e mai se la fionga le li la fia fine. Come on, sing that song. Leave your chairs and come forward. Step forward right now. Sumai. Sau ia isi e o au i le tua. Au te whatali tangatane o tafa. Sau oi. Sau. Come. Au te pole tangata. Po pole le awa noa wa e whaafonga i le upo le tua le vea whine. Come. Au ne whi ngau lo loto ma le anganga o le tua. Ai fiola sau. If you want to set free, come. If I found a upo le tua le fia whine. Paule o tangata whiwa ai ai le tua. O le tangata ua wha mawalalo malona loto tinga. Ua wha peifo le tua. Ua sau no i te o le fia whine come. Everyone sing, God will work it out. God will work it out. God will work it out. One thing I know, one thing I found. God will work it out. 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 One thing I know, one thing I found. God will work it out. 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 One thing I know, one thing I found. God will work it out. Hallelujah. Amele pulo fonga. Te tilo mai atea. O lo sau le fia whine. Te leo sau o no sau tala. E le wha malia ina o i sau upu po sau tala. Wana o au o se ave whi au le atua i le fia whine nei. Ai o te fia whaftaia o e whaia o masui o le atua o no lo usi tai lana upu wa mafua i o nei tu luma i le vala au. Ai mese le au tako. Whaftai lo i lo wha mawalalo i lo loto mai whapeifo i le atua wa e sau no sawa i e te au te fia whine. Whaftai lo le manatu i wa ainga wha le tangata. Ai ua e sau o na wa e langona e te fia ola o te fia ola e tusa o le upu o le atua. Mo ini e iau fonga. A whai e te ilo e se mea wa e wha le tonu ai. Wha mangalo.
Fato ese lo tua. Fa mai o lo manatu mai o ia ia te o ma. Avel nei Christmas. Mo le tatou whatalitali atu le pepe o le tama o le valoanga. O te whai mea alofa atu ai ala i le upu o le atua i le fiafilini. O lo sa ili mai le atua i le tangata e loto mauanana. Pauna o le tangata e fia sila sila ia i le atua. O i sauni fo e whawhiloa ai i le pepe o le Christmas. O Yesu o i o le ali o le file mu. O i o le tupu o tupu. O le tama o le sili sili esi. Avele nei pepe, avele nei mea alofa mo oe. E te wha pei fo i lau loto, le tua. Wha mangalo i o wha le tonu. Wha mangalo i o sese, ai o lo saula fia nei. Wa o ta lia, lau upu, ma le loto wha mo lalo. Si e o au i le tua. Tama, hafta i o ta ngata ua tutu le fia nei o no lau upu. Au wha lo loa u lima matu ina atu ila tau ia te oe. Tama na e sau no i lau tuspa ia. E le whaavavau na whi nau lo wanganga ma le loto le tangata. Le fiafile nei wa e totose me i o matou fatu. Wa e luluina lau upu i o matou loto. Mai o te tali tonu ma le whaamaoni. Wa e saunoa sao ia i matou le tua. O la matou tau tinonga o i matou o tangata anga sala. Ai whaaftai lo toto tama. Wa whaamanga lohina i matou. Na wa vea i matou le tua. O tangata fau i le fiafile nei. Whaftai le tua o matou sauni e whaatalitali i le fio mai po le soifua mai o le tama o le valoanga o Yesu Keriso, le alii o le whaola o le tupu o le file mu o le alii o le sirisiri ese. Au matou sauni e whaatali atu i lona fio mai wa matou sauni ma le fia ina ua matou mauti noa i le aviavi nei le tua o oe le mafua anga o me uma. Tama whamanuia i au tangata ua mai. E le ngata i leo au tangata o lo mai mo mai i lunga o upenga te whailangi e meise o le nei live le tua. Whamanuia i au tangata. O ai seo sisi atu o lato lima i atu oi. Whamanuia le tua. Whaafou le tua. I pray for your restoration, Lord. I pray for your forgiveness upon all of your people who are standing in the outer court, Lord. And I thank you, Lord, for your mercy and your grace. I thank you, Lord Jesus, for your Son, Jesus Christ, who died on the cross to forgive and cleanse and purify us, Lord. Thank you, Holy Spirit. I speak victory upon all of your people. I speak breakthrough and I speak victory, Father. Set them free. Breakthrough in the name of Jesus upon your people. I decree and declare a new beginning in the name of Jesus. And everyone shout amen. Amen. You can go back to your seat. Thank you. Pati yo au ile tua. After yatu yateia. Patalo fale lo tuaoi mayalala mailalo. Talo fale lo tuaoi mayalala ilalo. Hallelujah. When have no te after tele atuai iwo ainga. Amazele atu nupele o Samoe o lo mai mo mai. El manatua familiaina o tali le ngalala o tali se manaonga sa tauto i lo loto ala le upo le tua.
Mai o te tali tonu ma le whamaone ala I le ngalue mai o le anganga o le atua o le tala tu spaia. O le upu o le atua le foifua. Wha mai manuia le mea wina, manuia le me pa uai, a foi mai le foifua. E le manatu ma le tali tonunga, o whamani ina, ma ua tali se mana onga sa ta oto I lolota. E whiawhile neo tau tala I manuia o le atua o si whiangainga ma oe. I lunga ia te oe mai se lau ainga, la foi se mai, o la se mana onga o ta oto I lolota. A vea le pepe o le valoanga, le li o Yesu o le tamo o le file mu, fai mea lofa mo oe ala le whao le tanga Yesu Keriso. Tadi Yesu e ve mali mwhao la ilo o lang, a wawo na oi o le ala, upu moni, ma le ola. A vea nei a fiafi, whaftai tele atu ai, e le ngata ia Samoa atoa, mai mo mai, a me se au auna le atua, e le ngata I leo le whaftai sili, ia I le atua, soifua ma le atua, na te saunia avanoa, o mawhai o na maua le nei avanoa, whaftai sili, whaftai whaptoa, I le pule o le Bluwave, ia, po le sunga ia fui mono, ia, anae Martin, mo le nei avanoa, mawhai o na maua le avanoa, le Ministry, Victory Power Ministry, whai paanga, mawhasoa tuai, whai malava au le upu o le atua, whamanuia inai, e mai se Samoa umolo mai moa. Ma tau te alofa tele, mai se le pulenga ato, le Bluwave, ma whamanui atu le kirisimasi, le nei vaenga o le afiafi, a inga uma o Samoa, e mai se ia le lalolangi atoa. So, stama whanau, o Samoa, lo ta ape, mai se au auna tutofi le atua, ma tau te whamanui atu le kirisimasi, le nei vaenga o le afiafi. Le whangaloina, ia atali ma fine o le nei fale, ia o lo whaimalo lo ngātu I Samoa, a me se foi nisi tu o le nei lalolangi, nisi foi o vaenga o le nei atunu o New Zealand. Ia, ma tau te alo lo fatele mo o tau uma, o le mwhai on tau tau ina o tau inonga, tau tele o tau, ma tau te alo lo fatu. Whamanui atu le kirisimasi, ma ia te au, whadasi ma le tina, ma taitai o le Victory Power Ministry, we will like to say, Merry, Merry Christmas. Ia maua se kirisimasi whiawhia, I le anga le lei ma le file mu o le tua. Ave ma oe le upu o le tua, whai mea alofa mo oe le ne kirisimasi. A tau te alofa tele, I le suafa o Yesu Keriso. Ave Yesu patipati, a tau whalo ia ia te o tau, I le suafa man malo Yesu. Amen, amen, amen. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's count from 10, 9 to 1. And then everyone shout Merry Christmas. Are you ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,